Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Балезино каргуртын трос квартираем кык коркаослэн липетъёссы куашказы. Озьы 12 квартираын улӥсьёс шуге-леке вуизы. Ивортӥсь сигнальной тылъёс ӝуатскизы археология сизьым синпельметъёсын. Соос куинь ёросъёсты огазеязы: Глазов, Балезино но Яр. Якшур-Бӧдьяын йылпумъяськизы спортъя элькун гурт толшудонъёс. Шаерысьтымы 900-лэсь ятыр спортсменъёс тямыс амалъя кужымзэс мертазы. Туннэ Элькун тӧро Сочиын ужа, отын калык куспо инвестициосъя форум кутскиз. Нырысетӥ нуналаз ик Александр Соловьёв технология азинсконъя агентстволэн кивалтӥсеныз тупанкыл гожтӥз. Со элькунысь предприятиослэн ужазы выль техникаез пыртонъя инвестпроектъёсты пыӵатыны луонлык сётоз. Со сяна, сыӵе ик тупанкыл стратегия инициативаосъя агентствоен юнматыны чакламын. Со элькунлэн экономикаез частной капиталэз кыскыны юрттоз. Кылем арын инвестициосты кысконъя Удмуртия 43-тӥ 29-тӥ интые тубиз. Со улсын вуэм коньдонлэн быдӟалаез 80 миллиард манет луиз. Таиз толэзе липет вылысь лымы куашкамен трос адями вӧсь луыны шедиз. Бырон учыръёс но пусъемын. Озьы Ижкарысь Гагарин нимо ульчаын арлыдо кышномурт но Якшур-Бӧдья ёросысь сӧсырмурт йӧ ӟускиос вылазы усьыса кулӥзы. Со сяна, Ижкарын школаын дышетскись кык нылъёс но 1 аресъем пичи нылпи вӧсь луизы. Балезино каргуртын нош трос квартираем кык корка липетъёссы чылкак куашказы. Озьы 12 квартираосын улӥсьёс шуге-леке вуизы. Спасательёслэн эскеронъёссыя, липетъёс секыт лымыез ӧз ворме, соос вылысь лымызэ ӧз сузялэ. Югдурлэн мукет мугез вань на. Новая 12 адресъя корка 2015-тӥ арын куашкан калэ вуэм шуыса пусъемын. Та учырын вӧсь луэмъёс ӧвӧл. Али со квартираосын улӥсьёсты огъя улонние выжто. Кӧня соос отын улозы, тодмо ӧвӧл. 40 миллион манет висъяз элькун бюджет туэ ву тудӟонлы дасяськон ужъёслы. Со коньдон кутӥськоз ярдуръёсты юнматыны, шуръёслэсь ӧръёссэс сузяны, муромытыны но шонертыны, чыпетъёсты тупатъяны. Кызьы пусйиз кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Рафис Касимов, интывылъёсын тудвулэн кошкемез понна нимысьтыз кыл кутон муниципалитетъёслэн кивалтӥсьёссы вылэ усе. Али ини ёросъёсын спасательёслэн тренировкаоссы радъяськыны, тудвулы дасьлыксэс эскерыны кулэ. Ижкарын тужгес но зол ву тудӟонлы дасясько Удмуртиысь МЧС-лэн Первомай но Ленин ёросэз эскерись ёзэтъёсыз. Соослэн дасьлыксы туэ кылем арынлэсь ӟечгес. Кылем арын лябгес соос дасяськемын вал, и лябгес соос ужазы, куке милемлы трос ужаны кулэ луиз, тани пожарныйёслы, спасательёслы, вань техникаез поттыса ужаны кулэ луиз. Озьы ик тани ми использовать каром туннэ беспилотной авиациез, кудзэ дасямын ни тямыс беспилотник и одӥг самолёт, кудъёсыз ужалозы асьме элькунын. Ӝож ивор вуиз туннэ Сочи карысь. Отын бырыны шедиз улосчимы, Россилэн огазеям командаезлэн ёзчиез Антон Гоголев. Ижкарысь велосипедистэз кудӟем водитель шуккем. Кылем шутэтскон нуналъёсы Удмуртиын гинэ 128 сыӵе кудӟыса руль сьӧры пуксемъёс ӝегатэмын. Техниказы таламын но нимысьтыз штрафстоянкае интыямын, иворто кун автоинспекциын. Ньыль нунал ӵоже 2000-лэсь ятыр водительёс эскеремын вал. Озьы ик пусъемын 11 авариос, кудъёсаз ньыль адями бырыны шедиз, 18-эз вӧсь луизы. Та нуналъёсы сюрес вылын йӧвалег, ӧнерчиос руль сьӧрын тужгес сак луыны куро. Трасса вылын видео лэсьтӥсь ньыль комплексъёс пуктозы Вотка карын, Вотка ёросын. Автоураганъёсты Ижкар но Чайковский вискысь сюрес вылысь тужгес но кышкытлыко интыосы пуктозы. Пусъёно, сюресъёс вылын видео лэсьтӥсь но туспуктӥсь 173 выль комплексъёсты пуктонъя косонэз элькун кивалтэт кылем сӥзьыл юнматӥз. Чакланъёсъя, вить ар ӵоже автоураганъёслы луыса элькун коньдэтэ 5 миллиард манетлэсь трос коньдон ватсаськиз. Табере алимент тырисьтэмъёслэн автомашинаен ветлон правозэс талалозы, иворто суд приставъёс. Удмуртиын алимент тырисьтэм воргоронъёсты шараянъя акция ужзэ мытӥз. Соосты суд приставъёс вузкарон центръёс, кинотеатръёс, машина сылон интыосысь утчалозы. Нимысьтыз оборудование шараялоз алимент тырисьтэмъёслэсь автомашинаоссэс. Нош 10 нунал ӵоже нылпиез понна тыриськонъёссэ ӧз пытса ке, воргоронлэн автомашинаез торгъёс пыр вузамын луоз. Берло толэзьёс ӵоже 1600-лэсь ятыр алимент тырисьтэм атайёс шараямын ни озьы. Соослэн огъя тыриськонъёссы 345 миллион манет люкаськемын. Акция куартолэзёзь кыстӥськоз. Удмуртиысь магазинъёсын вузаськись йӧл, кузятэм но мукет сиёнъёс пӧлысь 20 процентэз туннэ катэз но куронъёсты тӥяса лэсьтэмын. Со сярысь ивортэ Россельхознадзор. ПЭЧИ вузъёс адямилэн тазалыкезлы но улонэзлы кышкытлык вайыны быгато. Ваньбур поттӥсьёс, кылсярысь, йӧлэз кыӵе ке суретэн, нош нӧкы вӧез кӧс вӧйын сурало ке, басьяськись со сярысь одно ик тодыны кулэ. Кылем арын Россельхознадзорысь ӧнерчиос лавкаысь 86 вузэз эскеронэ ыстылӥзы. Соос пӧлысь 18-аз пӧртэм суретъёс но ватсэтъёс шараямын вал. Тужгес ӵем соос пумисько йӧл, кузятэм но йӧллэсь поттэм сиён-юон пӧлын. Трос фальсификат вуэ элькунамы Брянск, Иваново улосъёсысь, озьы ик Петыркарысь, Самарысь но Казаньысь. Эскерон ужъёс туннэ быдэс элькунын мыно. Катэз тӥяса ваньбур поттӥсьёс 100 сюрс манет тыр штрафъёс тыроно луозы. Ивортӥсь сигнальной тылъёс ӝуатскизы шутэтскон нуналъёсы куинь ёросъёсысь вашкала каръёсын. Кемалась ортчем дауръёсы тужгес ӝужыт вырйылъёсын тылъёс ӝуатскыса, вашкалаосмы ог-огзылы тушмонэн ӵош лыктӥсь кышкытлык сярысь ивортылӥллям. Кызьы та амал ужаз, эксперимент чотын возьматыны тыршизы «Дондыкарлэн тылскемъёсыз» проект улсын. Ура! Кто видит? Ура! Я тоже вижу. Кто дым-то видит? Все видят. Все видят. Вон там дым. Я не вижу. Глаз ёросысь Кардача гурезе вуэмъёс нырысь Утэмкарысь, бӧрысь Пичи Шурысь синъёсты адӟизы. Озьы ик малпамын вал: одӥгаз вашкала каре городище люкаськемъёс мукетъёсызлы ивор сёто. Озьы тылъёс ӝуатскизы археологияя сизьым синпельметъёсын. Соос куинь ёросъёсты огазеязы: Глаз, Балезино но Яр. Кезьыт ке но, кема ке но, так всё равно кыӵе ке мылкыд ӝутскемын. Ӝутскемын, ӝутскемын. Кыӵе ке шӧдӥськод кадь, малпаськод, может, кытын ке отын кыдёкын, кыдёкын кыло. И озьы ик шуэм потэ: тӧлэ, тӧлэ, тӧла, тӧла шуыса. Пуэ, пуэ, ӝуа, ӝуа. Калыкез валчия. Сыӵе мылкыд ӝутскемын. Тодосчиос верало, Чупчи шур кузя археологияя 200 котыр памятникъёс. Кудӥгез соос пӧлысь туж вашкала, асьме эрамылэн кутсконаз кылдылэмын. Столетия назад наши предки вот на этих высотах, на этих наших горах располагали свои городища, крепости древних удмуртов. И когда была нужда, опасность или нужна была помощь, разжигали сигнальные костры. И по всей Чепце люди видели: нашим соседям нужна помощь. Собирались и шли. Ӧнерчиос пусъё: та вакытэ улӥсьёслы туж кемалась ортчем историяя тодон-валан али тужгес но тунсыко луэ. Малпаськомы вал, луоз чус гинэ, ас поннамы гинэ пичи мероприятие, ас поннамы, ас сыӵе сообществолы гинэ шуыса, закрытое, пытсам мероприятие луоз шуыса. Нош адӟиськоды-а, пӧрмиз со мар быдӟалы. Но кин но ӧз малпа вал озьы луоз шуыса. Мон туннэ нунал понна вот шуисько, адямиослы уже сыӵе пуксьыны, тотж концерт учкыны кадь, кино учкыны кадь, соослы сыӵе кулэ ӧвӧл ни, соослы кыӵе ке но кулэ действие, ма ке но кароно, кытчы ке но мыноно, выльзэ тодоно. Ивор сётӥсь тылъёсты ӝуатон — УдНИИысь тодосчиослэн малпанзы. Нош улонэ со пыӵаз Глаз карысь лулчеберет но туризм ӧрын тыршись ӧнерчиослы но снегоходэн ворттылӥсьёслы луыса. Та воргоронъёс ик дасяськон ужъёсты но вылазы ик басьтӥзы. Сюрес лёгизы, тылскемлы пу дасязы, сюрес вылэ но кыдёкысь вашкала каръёсы нырысь ик соос потӥзы. Пошло, пошло! Нош йылпумъяськиз ваньмыз улэп тыл поттонэн. Та ужез туала батыръёс вормизы, бадӟым тылскем лэсьтӥзы. Татын ик кенешизы: вуись гужеме одно ик выль тылъёс ӝуатскозы. Со ини выль, туж бадӟым проект улсын ортчоз. Глаз карысь лулчеберетъя но туризмъя центр Тимченко кузпалъёслэн фондысьтызы грант утӥз. Табере татын удмурт батырлэсь, Дондылэсь дорзэ улӟытыны малпало. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ визян вакыт кутскиз, со сизьым арня кыстӥськоз. Йылпумъяськоз Паска кутсконэн валче, 16-тӥ оштолэзе. Кӧс утёнлы кутскон сётыса, Ижкарысь митрополит Викторин Свято-Михайловской соборын литургия ортчытӥз. Тодады вайто, Быдӟым пост христианстволэн нырысетӥ дауръёсаз юнматэмын вал. Со Иисус Христослэн проповеди мынон азяз пустыньын 40 нунал ӵоже сютэм улэмез сярысь тодэ вайытон луэ. Та нуналъёсы визясьёс сӥль, курег, пус, йӧл сиён-юонлэсь куштӥсько. Одӥг-ог чурыт куронъёслэсь палэнтӥськыны быгато висисьёс, нуны вайоно кышномуртъёс но секыт ужын тыршисьёс. Якшур-Бӧдьялан йылпумъяськизы 23-тӥосыз спортъя элькун гурт толшудонъёс. Ньыль нунал ӵоже шаерысьтымы 900-лэсь ятыр спортсменъёс тямыс амалъя кужымзэс мертазы. Нырысетӥ группаын вормизы эграос, соос бӧрсьы дэриос но куинетӥ интыын Пичи Пурга ёросысь ӵошатскисьёс. Кыкетӥ группаын вормизы Якшур-Бӧдья ёросысь спортсменъёс, соос бӧрсьы шарканъёс но куинетӥ интыын вавожъёс. Куинетӥ группаос пӧлын нырысетӥ интыын Юкаменск ёрос, кыкетӥ Сьӧлтаос но куинетӥ интыын Дэбесысь спортсменъёс. Пыр-почгес Валентина Русаева. Арлы быдэ радъяськылӥсь гурт шудонъёс гинэ кивалтӥсьёслы но гурт спортсменъёслы кӧня ке нуналлы одӥг омырен шоканы луонлыкъёс кылдыто. Татын соос котькудзы одӥг ужпумез быдэсто, вань кужымзэс, быгатонлыкъёссэс вормон понна сёто. Нош со ини ар ӵоже дасяськемзылэн емышез. Дыр шедьтӥм, нош так тани куазен асгес пӧрмы, малы ке шуоно, куасэн ичигес ворттылыны луиз, кезытгес вал, соин ик кезытэн туж потэм уг поты куасэн, соин ик ичигес ворттылӥм. Ну, вот ыбылӥськыны но бен ичигес ыбылӥським, но кызьы устремлениемы вань, и вот малпаськом, что ваньмыз пӧрмоз шуыса. Туэ но гурт шудонъёсы вань 25 ёросъёсысь командаос пыриськизы. Спортсменъёсты ӟечкыланы вуиз Элькунтӧро Александр Соловьёв но. Ни один субъект Российской Федерации не делает то, что мы с вами делаем. А мы делаем действительно большое дело для подрастающего нашего поколения. Для людей, которые хотят и любят заниматься спортом. Гурт шудонъёс огазеяло пичизэ но, арлыдозэ но спортэн тунсыкъяськисьёсты. Шаерамы ортчылӥсь гурт олимпиадае тямыс амалъёс пыртэмын. Котьку сямен, ӟырдыт вожвылъяськон спортъя семьяос куспын. Татын соос дартс, шашки шудонъёсын нюръясько, куас вылын кужымзэс мертало. Туннэ нуналлы вормисьёс Дэри ёросысь Малыхъёс. Нырысетӥ луон понна куас вылын соослы куинь устоосыз пӧлы шедёно вал. Вормыны ӧй вал пуктэмын, куинетӥ интылэсь улӥе медам вуэ шуса вераським вал. Ну и кинме берын мынэ номеръёс, соосты чакланы, азьпаламы медам лэзе шуса. Табере ӵапак Малыхъёслэн семьязы мукет спортсменъёсын ӵош Удмуртилэсь данзэ утёзы Россия гурт шудонъёсын. Соос 2-тӥ южтолэзе Новосибирск улосысь Бердск карын кутскозы. Отын валэз но кытконо луоз, куасэн но ветлоно луоз. Дышетсом ай, быдэс арня вань на. Пичи дырмес тодамы ваим ке, быгатом. Ува ёросысь Надежда Назарова та шудонъёсы трос аръёс ӵоже пыриське ини. Нырысь волейболэн, баскетболэн шудӥз, вал вормонъёс. Нош туэ нырысьсэ спортлэн мукет амалъёсызъя вожвылъяськиз, кивалтӥсьёс пӧлын ыбылӥськиз. Медаль ӧз уты, нош ӟеч мылкыд кутӥз. Мылкыдэ умой, потому что мон тӥни та ӵошатсконъёсыз туж яратӥсько, что летний, что толъёсты, и прямо с желанием вуи татчы. Озьы котькудӥз ӵошатсконэ пыриськись вормыны ӧз быгаты ке но, задор мылкыд одно ик басьтӥз. Табере историе кылизы ини Якшур-Бӧдьяын ортчем 23-тӥосыз гурт шудонъёс. Гуртоос али выль стартъёслы дасяськозы ини. Гужем шудонъёс ортчозы Сюмси ёросын, 2018-тӥ арын тол ӵошатсконъёсты радъяны оскемын Пичи Пурга ёрослы. Валентина Русаева, Юрий Дроздов, Юрий Зелененький, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.